أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ламаз эцар дуьйцуш тӀаьххьара вай кхаьчна меттиг яра тема дар лаьцна. Вай дуьйцуш дара иза тема дар хьокъехь, тема маца дан мегар ду, мича меттехь дан мегар ду, муьлхачу хьолехь дан мегар ду дуьйцуш. Вай хьахийра тӀаьххьарчу хьехамехь: «إذا لم يجد الماء», нагахь санна и ламаз эца хьуна хи дацахь, хьалхара бахьана и ду, хьуна тема дан магийтаре. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «عليك بالصعيد فإنه يكفيك», аьлла. Хьуна латта хилчхьанна, эца латтаца кхачо йичхьанна, латтаца ахь тема дичхьанна цо кхачо йо хьуна аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина деха хьадис хьахийра вай. ШолгӀа бахьана хӀун ду? «من به مرض أو جرح», шеца цхьа цамгар йолуш, могуш воцуш хила волуш волу стаг, я и хила елийча, масалан, тӀаккха дилхана санна хила йолуш йолу цамгарш йолуш хила волниг, и хила елийча, тӀаккха и сурх ерг, кхин ерг, тӀаккха чевнаш метта хуьлуш гуттара, тӀаккха ша лелош хила долуш дарбан новкъарло еш, тӀаккха и бох болуш хила волчун хьалха бахьана ду, шолгӀаниг, нагахь санна чов йина ву иза, чевнаш йина ву иза, тӀаккха хила елийча, масалан, хала дӀасаца хила долуш долу цӀий юхане охьадолалур ду санна, тӀаккха иштта чевнаш бахьана долуш, шолгӀа бахьана и дара. Шен цамгар йолуш, шен царний чевнаш йолуш хила волчунна. «ووجد من ذلك مشقة وحرج من الوضوء أو الغسل بالماء». Амма хьуна гӀехьа пӀелг хадийнера аьлла, хьуна цо бахьана ца ло, и ламаз эцча баккъала а хьан дегӀана цатам хир болуш, баккъала а хьан дегӀана зе а хир долуш, и ламаз эцарехь хьуна баккъала а гатто елахь, тӀаккха мегаш ду хьуна тема дан а. Я хьо фард лийчар тӀера даккха дезаш валахь, тӀаккха а иза ламаз дина, ламаз эцар меттана, я тӀера лийчар тӀера даккхар меттана тема дичахь вела йо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и тема дар хьокъехь доссийна долуш аятанга уггар хьалха аьлларг хӀун ду: «وإن كنتم مرضى», нагахь санна шу цамгарца далахь. Цамгарца далахь аьлла, уггар хьалха хьахийна иза. «أو على سفر», я шу некъахь далахь. «أو جاء أحدكم من الغائط», я шух цхьаъ шен гӀуллакх хьовна веана, «أو لامستم النساء», я шайн зудчух хьакхавелла бох хилча, «فلم تجدوا ماء», тӀаккха шух ламаз эца доккху шу Ӏибадатан. Юкъа ламаз эца шуна хи дацахь, «فتيمموا صعيدا طيبا», тӀаккха цӀенниг латта лахалашний, оцунна царний тема делашний аьлла, АллахӀ Дала и тема доссадар, тема магадар хьокъехь доссийна долуш долу аятангахь уггаре хьалха хьахийнарг цамгар ю. Цундела шолгӀа бахьана и ду, тӀетовжийла и ю цуьнан. Джабирас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «خرجنا في سفر». Цхьа новкъа Делан Элчанца цхьаьна дахана дара шаьш. «فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه». Тхох цхьана къонахчунна, оцу сахьабичо боху, шайца хила волуш цхьана сахьабичунна коьртах тӀулг кхеттера. И тӀулг муха кхеттера дуьйцучу хенахь Ӏеламнаха боху, хила тарло, уьш цхьана лаьмнаш уллехула болчу хенахь, лакхара тӀулг тӀебоьжна, корта лазийна хилча тера ду цунна аьлла, и цхьа некъ бу иза, вай хьахагӀа бу иза. Муха кхеттахь, коьртах тӀулг кхетта, лазийна хилла-кх иза. ТӀаккха шен цӀий хӀума йолуш, шен чов йолуш хила волуш волу хӀара, оцу тӀе тӀаккха фард лийчар тӀедоьжна хӀокхунна. Оцу лазийна а волуш. ТӀаккха юха шен Ӏибадат хан тӀекхаьчна, ша хӀун дийр дара те аьлла, шен накъосташка аьлла цо: «هل تجدون لي رخصة في التيمم؟» Ша хӀинца лазийна ву, корта лазийна ву ша, хӀинца фард лийчар тӀедоьжна ву ша, шена тема дарехь паргӀато хетий шуна, ша тема дан мега аьлла хетий шуна аьлла. Тема дан ма валара ша, хила елийча мегар ма вац аьлла, иштта асхьабаш дагаваьллачу хенахь, хи хӀокхаьргахь долуш ду. ТӀаккха вукхара элира: «ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء». Тхуна хьуна паргӀато ца хета, тема дар дехьавала, ламаз эца хьан хи мел ду, хьан хи лело йиш йолуш мел ву аьлла. ТӀаккха важа стаг «فاغتسل فمات», юха тӀаккха шен фард лийчар тӀера доккхуш аьлла, тӀаккха вукхара шен паргӀато ца елча, Делан Элча оцу меттехь царна юкъахь ца хилла, ткъа и лийчина, шен тӀе фард лийчар тӀера даьккхина цо, тӀаккха и бахьана долуш, цуьнан коьрта тӀера чов а юханехь елла а елла, цӀий дӀаихна, юха шелла а велла, иштта велла-кх и стаг, и сахьаби велла-кх. «فلما قدمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», цул тӀаьхьа Делан Элча волчу дӀакхечира шаьш. ДӀакхаьчча, أخبر بذلك, и боху уьш шайна юкъахь, и корта лазбар, тӀаккха цул тӀаьхьа и санна хила болуш болу боху юха, цо шайга хаьттинарг, шаьш цхьа хӀума паргӀато яц, хьо хила лело ницкъ кхочуш мел ву аьлла, иштта лийча а лийчина, и стаг валар шаьш дийцича, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дов дина оцу асхьабашна. Дов дина цо. قتلوه قتلهم الله. Дукха чӀогӀа оьгӀазвахана, Дала хӀаллакдара уьш аьлла цо. И царна доӀа ца деш, уьш човгӀаш олуш аьлла ду цо иза. Вийна-кх аша иза бохуш, Делан Элчано дов дина-кх царна. ألا سألوا إذا لم يعلموا, шайна ца хууш дерг хатта хӀунда ца хаттара аша, хууш волчуьнга аьлла. فإنما شفاء العي السؤال, ца хаарийн дарба хаттар ма дара аьлла. إنما كان يكفيه أن يتيمم, цуьнан кхачо ма яра, тема а дина, шен латтаца шен тема а дина, шен лийчарна тӀера, шен карахь долуш ламаз тӀера тема а дина, шен ламаз дичхьана кхачо ма яра цуьнан, аша вийна иза баьхна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцо хьагойту, нагахь санна бакъала хьуна цхьа могушаллина, хьо чов йолуш хьо валахьа, я цамгарца хьо валахьа, хила елийчи, хьан могушаллина цо зе дийр долуш далахьа, муххале а, хи Ӏаддитина, теми цани, хьайн ламаш дина, хьайн гӀоле хиллалц, хьайн дегӀ Ӏалашдарра, иза дуккха дезий ду, гӀолехь ду иза. КхоалгӀа бахьана тема дан магарий: إذا كان الماء شديد البرودة وعجز عن تسخينه. Нагахь санна хьо цхьана меттигехь нисвелла хьо, хи шийла ду, и хи дохдан цхьа а хӀума яц хьоьгахь, плитка яц хьоьгахь, газ яц цигахь, цӀе яц хьуна, и хи дохдан меттиг яц хьуна, а и хи ша чӀогӀа шийла ду иза, шийлачу меттехь. Я шийла хан Ӏахуьлийла иза. وغلب على الظن حصول ضرر باستعماله, тӀаккха цхьа хӀума тӀетуху цигахь. И хила елийча хьайна зе хир ду аьлла, я шаллур ву хьо, я хорш йогӀур ю хьуна, я дегӀ галдер ду хьан, тӀаккха аьлла, нагахь санна хьо хеташ а валахьа, и агӀо хьан алсам ялахьа, хьайна хӀумма хир дац бохучул тӀаккха, кхоалгӀа бахьана и ду хьуна тема дан магош. ТӀех шийла хила долуш долу хи, и дохдан меттиг бацахьа, и хила елийча хьо шаллур волуш валахьа, цундела вай бусалба дино вайна тема дан магийна. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «فاتقوا الله ما استطعتم», шайн ницкъ ма-ббу, шайх кхералаш аьлла. Иштта вайн элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم», ша шуьга цхьана хӀуманна омра динехь, шайн ницкъ ма-ббу, ша омра дина хила долуш долу хӀума кхочуш делаш. Эцу аято, эцу хьадисо хӀун гойту? Хьан ницкъ ца кхаьчна хила долуш долчу хӀумангахь, хьуна кхин агӀо беллехь шариӀато цига дехьа вала хьуна мегаш хилар гойту. Ӏаса кӀант Ӏамрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби вара. أنه لما بعث في غزوة السلاسل, и вахийтинчу хенахь, ас-Саласил олуш хила долуш цхьана гӀазоте вахийтина хилла иза. Цигахь цхьа болх тӀе Ӏоттабелла царна. Цо боху тӀаккха, Ӏамрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. ХӀорш а цхьана гӀазотана, цхьана бахана хилла хӀорш а, Делан Элчано бахийтина хилла хӀорш. احتلمت في ليلة باردة شديدة البرد. Цхьа чӀогӀа шийла буьйса яра. ХӀинца эццахь йолуш хила йолуш шийла буьйса яра аьлла, цхьаболчарна цигахь хӀун шийла буьйса хир ю аьлла хета. Эцу Ӏаьрбийн махкашкахь Ӏийна хила волчун хуур ду, цигахь хуьлуш хила йолу буьйсанна сатосучу хенахь цигахь моццул чӀогӀа шийла хуьлу. Вага воккху цигахь йолуш йолу шелоно, эхь шал ца веш, вага воккху. ТӀаккха цундела хӀокхо боху, чӀогӀа шийла буьйса яра, шаьш эцу гӀазотана арадолу цига долхуш долуш, иштта фард лийчар тӀедуьйжира шена боху. فأشفقت إن اغتسلت أن أهلك, тӀаккха ша кхеравелира боху, ша тӀе хи а доьттина, ша и фард лийчар шена тӀера даккхахь, ша хӀаллакьхиларна кхеравелира ша. Могушаллина, шен могушалло ловр яцара боху, шийла аре а, тӀаккха хи царна ша лийчар. فتيممت, тӀаккха ша тема дира. ثم صليت بأصحابي, шеца болу шен накъосташца صلاة الصبح, ша хьалха а ваьлла, шена тӀаьхьа а хӀиттийна, шеца болуш болу накъостий тӀаьхьа а хӀиттийна, ша Ӏуьйра ламаз тӀаккха шен жамаӀатехь дина-кх цара. ТӀаккха эццахь церан хаттарш девлла хилча дера дукха, тӀаккха хӀокхо дина хила долуш долчу хӀуманна. Фард лийчар тӀехь долуш, тема динар хьалха валар, и боху, тӀаккха жимма шеконгахь хилча дера ду церан. فلما قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Делан Элча волчу шаьш дӀадаханчу хенахь, ذكروا ذلك له, тӀаккха вукхун болу накъосташа шена юкъахь хила болуш болу и боху бовзийтира Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и боху нисбеллера, аса хьалха ваьлла хила волуш вара тхан амирна, иштта боху тӀе нисбелла, хӀокхо, тӀаккха шен лийча кхерам а хетта, шийла яра, хӀокхо тема а дина, тхуна тхоьца жамаӀат ламаз дайтира аьлла, вайн элчане аьллачу хенахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Ӏамрига элира: «ХӀай Ӏамр, аьлла, صليت بأصحابك وأنت جنب, тема дина, хьайн фард лийчар тӀехь долуша, тема дина, ахьа хьайн накъосташца ламаз дайтира», аьлла. ТӀаккха иза Ӏамрас элира боху ша: «ذكرت قوله تعالى», Делан Элча, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу, Къуръан чу аьлла хила долуш долу аят дагадеара шена: «ولا تقتلوا أنفسكم», шайн догӀмаш хӀаллак ма делаш. «إن الله كان بكم رحيما», баккъала ша шуьца къинхетаме ву шуна, шуьца къинхетаме ву шуна аьлла, аьлла хила долуш и аят дагадеара шена, тӀаккха ша а шен дегӀ хӀаллак ца дархьама, тема дира ша, «ثم صليت», тӀаккха шен накъосташца ламаз дира ша аьлла. «فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча велавелира тӀаккха цо иштта аьлча, «ولم يقل شيئا», ахь нийса ца дина, я ламаз ахь юхаде аьлла, цуьнга цхьа а хӀума ала ца элира цо. Делан Элча велавалар бахьана хӀун дика, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашкахь болуш болу кхетам, церан динехь болуш болу кхетамах воккхавуьйш, цо шен цхьа гуттар тӀетовжа хӀума ца хилла, эццахь аяташ диссина юьхьиг хилара, и тема магадина. ТӀаккха цхьацца белхаш тӀе Ӏитталуш, тӀе Ӏитталуш ма дойзу и хӀума. ХӀетте а и тайпа хӀума шайна юкъе доьжна доцуша, хӀокхуьнан дуьххьара и хӀума тӀенисделла, хӀокхо шена тӀенисделла хила долуш долу хӀуманна сих ду уллехь хатта Делан Элча ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхо шен кхетамца, эцу аятех, и аят дага а деана, эцу аятанца шен цхьа решение хӀокхо яр бахьана долуш, хӀокхо иштта нийса хаза харжам бар бахьана долуш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашха, цара иштта цхьа ижтихӀад дича самукъадолуш хилла цунна, хазахеташ хилла цунна. Цундела цо бинчу балхах цунна тамаш беш, хазахеташ велавелира вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегар дац аьлла, я мегар ду аьлла, амма тӀе а ца дожийра. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан суннат кхаа декъе ду, хьалхарниг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хӀума, хӀара делаш, я хӀара ма делаш аьлла, Делан Элчано билгалдаьхна хила долуш долу хӀума, вайн леладе аьлла тӀедожийна хӀума, Делан Элчан иза суннат ду. ШолгӀаниг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дира, иштта элира цо, вуьшта элира цо, хӀара доӀа дира цо бохуш хила долуш долниг, иза Делан Элчан суннат ду. КхоалгӀа дакъа хӀун ду Делан Элчан суннате? Иза ду, Делан Элчан хьалха, масалан, цхьана цхьа хӀума динехь, Делан Элчано хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏийнехь, цунах икърар олу, иза Делан Элчан суннат ду. ХӀинца хӀокхахь, масалан, хӀокху хьадисангахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь ламаз юхаде, ахь нийса ца дина ца аьлла, цо дина хила долуш долу хӀума, Делан Элчано магийча, иза икърар олу цунах. Иза Делан Элчан суннатах кхоалгӀа дакъа ду иза, и бохург хӀун ду, Делан Элчано, и цо дина хила долуш долу хьукам цул хьалха доьжна дацара иза, цо дина хила долуш долу, эццахь йина хила йолуш решени магийна-кх цо иза. И магаяр иза пайхамар суннат хуьлу иза. Цундела иштта пайда бу эцу хьадисангахь вайна. هل يشترط دخول وقت الصلاة للتيمم؟ Тема хьалхе дан мегий те аьлла, цигахь хаттар кхоллало. وقد ذهب إلى اشتراط دخول الوقت. Ай, хан тӀекхачара, хан тӀекхаьччу хенахь де и тема бохуш хила долуш долу хӀума, хьалххе ламазан хьалххе эца йиш ю хьан, амма тема фард ламаз хан тӀекхаьччу хенахь де бохуш долчуьнга, Малик, имам Малик, ШафиӀис, Ахьмадс, цара и шарт ду, бехкам бу аьлла. Абу Хьанифат вачо, цо, бехкам бац, жима хьалхе эца мегар ду аьлла. Иштта боху бу цигахь берг. Эцу тема даре фардаш. Цундела, вай ма-аллара, хьалхарниг хӀун ду, цуьнан хан тӀекхачар, хьалхе а ца оьцуш, хан тӀекхаьччу хенахь тема дар, шолгӀаниг тема дан, ламазо магуьйтуш хила болуш болу белхаш хьайна хьанал хуьлуьйтуш, и даг чохь, ламаз меттана, сайн цхьацца бехказлонаш бахьана долуш, тема дан валла со аьлла, хьан даг чохь ният хила деза. КхоалгӀаниг, ахь тема дечу хенахь цӀенниг, нажас юкъахь а йоцуш, аса латта каро деза хьуна, хӀунда аьлча киг тоха дезаш ву хьо. ДоьалгӀаниг, مسح الوجه بعد الضربة الأولى بكفيه على التراب. Дуьххьара ахь тема дечу хенахь, иштта хьан ши киг эца латта шен имжен тӀехь чан йолуш хила долуш долу, эца латта и ши киг тухахь, тӀаккха эца хьан шин куьйгаца а, нагахь санна ахь хьалаайбинчу тӀехь дукха тӀех чан йолуш болх балахь аьлла, мох тоьхна, цу тӀера совнах хилам дӀа а йоккхий, иза дӀаяккха бакъо елла хьуна, хьан юьхь бех ца ярхьама. ТӀаккха иза хьан юьхь тӀе масхьа до ахьа, ахь юьхь юьллу санна. ПхоьалгӀаниг, مسح اليدين إلى المرفقين, юха цул тӀаьхьа, بعد الضربة الثانية, юха шозлагӀа и ши киг а эцча, тӀаккха шен чайнах долу эца латта киг тухий, тӀаккха шина куьйгана а ламаз оьцу санна, масхьа до ахьа. Цул тӀаьхьа ялхолгӀа фарда церан, ламазангахь, ламаз оьцучу хенахь, церан рогӀ ларъяр, иза ваджиб ду элира-кх вай, суннат ду элира, ваджиб ду бохуш дийцира-кх вай. Цуьнгахь хӀокхахь фард ду, цуьнан тартиб ларъяр элира вай. Хьалха куьйгаш масхьа а дина, масалан, юха тӀаккха юьхь тӀе масхьа дан мегар дац хьуна. Хьалха юьхь ю, цул тӀаьхьа куьйгаш. Темадаре кхин цхьа куц ду, шиъ куц ду темадаре. Хьалхарниг ду, хӀинца вай ма хьахдара, шозза лаьттаха куьйгаш тохар. Дуьххьара куьг тухахь, ши куьг тухахь, и чанна хьайн куьйга аккха юьхь масхьа до ахь. Юха цул тӀаьхьа шозлагӀа а тухий, хьайн шина а куьйгана масхьа до ахь. ШолгӀа, хила йолуш йолу куц хӀун ду аьлла, цкъа куьг тоьхчий а, аьлла, иштта а деана, цкъа эцу лаьттаха куьйгаш а тоьхна, хьайн юьхьна, шина куьйгана масхьа дар. Цхьа а хала хӀума дац, и тема дан, бох тӀе а Ӏоттабеллачу хенахь, вайна хаа дезаш бох бу иза. Темадарийн суннаташ, хьо тема дан волавалале хьалха ламаз оьцучу хенахь вай хӀун элира, бисмилла алар суннат ду элира вай. ХӀоккхахь бисмилла аьлла, хьайн ниятана дӀаволалур ву хьо. ШолгӀа суннат темадарийн, баӀа куьг хьарса куьйгара хьалха даккхар, иза а суннаташха, ши суннат ду цуьнан билгалдаьккхина. Тема дугӀур, тенца дугӀур ду те тема? ينتقض التيمم بحدوث أي ناقض من نواقض الوضوء. Хьан тема догӀур ду хьуна, хьан ламаз ахь хи царна эцна хила долуш, хьан ламаз карара мел доккхуш хила болуш болу балхо, оцу балхо хьан тема догӀур ду хьуна. Уьш хӀун дара? Ал-хьадас, хьан доккхо жима гӀуллакх дар дара хьуна, я кийра мох арабалар дара хьуна, я хьуна наб кхетар дара хьуна, я хьо хьайн кхетамера валар дара хьуна, вай юьхьа дийцира уьш. وكل ما ينتقض الوضوء ينقض التيمم. Муьлхха а ламаз кара доккхуш хила болуш болу балхо а тема дохор ду. Хала дац иза. Тема дарца хӀун мега те, хӀун ца мега те аьлчи, ويباح بالتيمم ما يباح به الوضوء والغسل، لأنه بدل عنهما. Оцу теманца мегар ду хьуна, ахь ламаз эцча, хьуна мел мегаш хила долуш долу хӀума, оцу кеппара хьо лийча, хьуна мел мегаш хила долуш долу хӀума, оцу теманца кхачо ю хьуна, хӀунда аьлчи, бехказло цхьа гаттар ца тардала бахьана долуш, хьуна магийна, оцу ламаз эцарний а, хьо лийчарний магийна боху и болу дела. إذا تيمم, ахь тема ди, وصلى, тӀаккха ахь ламаз ди, ثم وجد الماء قبل خروج الوقت, цул тӀаьхьа хи карий хьуна, я накъост хи деа хьуна. Хан, ламаз хан дӀаяьлла а яц, ламаз хан йолуш ю, хьо ламаз дина а ваьлла тема дарца. ХӀун дийр ду ахь аьлчи, فإنه لا يجب عليه إعادة الصلاة, цуьнан тӀаьхьа ламаз юха дийр дац, хӀунда аьлчи и ламаз дина ваьлла иза. Бусалба дино шен мел хила йолчу паргӀатонца, оцу бакъонашца шен тема а эцна, тема а дина, цуьнца ламаз дина и ваьлла дела. И хьан аьлла аьлчи, виъ имам мазхӀаб дайша аьлла ду иза. Маликс аьлла иза, Ахьмадс аьлла иза, ШафиӀис аьлла иза, Абу Хьанифатс аьлла иза. أما إذا وجد الماء بعد التيمم. Амма хӀокхо тема дина, тема динчул тӀаьхьа, وقبل الصلاة, хӀара ламаз дина ваьлла а вац, ламаз дӀахӀоьттина а вац хӀара. Тема дина ламаз дан воллуш вара, амма ламазан дӀахӀоьттина вац хӀара. ХӀокхунна хи карийкх, я цхьамма хи деа хӀокхунна, я хи царна нах баьхки хӀокхунна, муьлхха бахьана хуьлий, хи хили хӀокхунна ламаз эца. فإنه لا تصح الصلاة إلا بعد الوضوء بالماء. Иштта хьолехь хьамма, юха ваха а вахана, шен хила долуш долу хи царна ламаз эцна, ламаз эцна дан дезар ду цо иза. ХӀунда аьлча ламазан дӀахӀоьттина а вац иза. وكذلك إذا وجد الماء أثناء الصلاة. Оцу кеппара ламаз деш волуш хи хили хьуна. فإنه يجب عليه الخروج منها والتطهر به. ТӀаккха а ламаз Ӏадда а дитина, юкъара а ваьлла, юха ламаз эцна, ламаз эца а эцна дийр ду цо и ламаз. Некъахь ву хӀара, масалан, хи кӀезиг ду хӀокхуьнан. إذا كان معه ماء, хӀокхунна хи ду, لكنه يخاف العطش لو استعمله. Делахь и хи ламаз оьцуш лелийча а, новкъахь хи ца хила тарло хӀокхунна, кхерам бу хӀокхунна, ша хьагваларна. Я шен говр ялахь, шегахь йолуш йолу хьайбанна а мало деза хӀокхунна и хи. ХӀун дийр ду хьуна, эцу балхана деза хьуна, амма хӀокху ламаз эцахь, и хи тоьар долуш дац хьуна. Иштта хьал тӀедоьжнехь, цо а, и хи а шена мала, шен хьайбанна мало а хьадуьтур ду цо иза, тема а дийр ду цо. ومن عدم الماء والتراب صلى في الوقت على الأصح. Амма суна хи дацара, суна ламаз эца, я тема дан чан яцара, я латта а дацара бохуш хила волчунна, цуьнга а и ламаз тӀера ца далийтина-кх. Цуьнан а, цуьнга хӀун боху? Ламаз эций, ламаз эца хьан хи дацахь, я тема дан меттиг бацахь, хӀумма а доцуш, дӀа а хӀоттий, хьайн ламаз де, ТӀаккха и юха дийр дуй те аьлча, дукхахболу Ӏеламчу наха, хьайн меттиг балахь а, юха дийр ду ахь. Нагахь санна меттиг ца балахь, масалан, чувоьллина ву хьо, кестане карахь ву хьо, эца дӀакхалхахь а, хьайн фард ламаз дина санна хир ву хьо, нагахь санна хьо маьрша а ваьлла хӀума хилахь а, хьайн диснарг меттахӀоттор ду ахь. Иштта белхаш ду эца тема дарх лаьцна, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин довзарехь а садогӀийла вай. Вайна довза дезаш, вайна хаа дезаш белхаш ду аша, хӀунда аьлча вай цамгаршца а хуьлу, некъа дахана а хуьлу, тӀаккха вайна уьш ца хиъча, вай хӀун дан деза ца хууш дуьсу вай. Эца кеппара и ламаза, АллахӀ Дала вайн пурбалахь иза дуьйцур ду вай, ламаза дар, суна ламаз дан хаьа олу вай, я ламаз эца хаьа олу вайна. ХӀинца дӀахьаьвсича, вай дуьйцуш хила долуш долчу дукха болчу нахана вайна юкъахь довзуш дац. Эхь, хӀара хьехам кечбеча хьайна а тӀехь кхин тӀе керланаш гучу а дуьйлуш, ахь яздеш хила долуш долу хьехамаш, Ӏилма доккха ду, цундела суна хаьара иза аьлла паргӀатвала мегар вац. Дагахь Ӏамо деза, хьалаца хьажа веза, мелла а Ӏилманга соввала веза, Ӏилма дукха ду, иза кӀорга хӀорд бу иза. ТӀаккха и ламаз дечу хенахь, хӀинца вай хьалха вай ши хан тӀекхаьччу хенахь, тӀаьхьахӀоттар хьокъехь, ламазан тӀаьхьахӀоттар хьокъехь дуьйцур ду вай, АллахӀ Дала вайн пурбалахь. ТӀаьхьахӀитта хаьаш дац вай, и ламазан тӀаьхьахӀуьттуш, цхьаболчара хӀун до, оьрсийн маттахь подогнать деш санна, гӀоррррррр хохки, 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 шен кхо ракаӀат тӀе а кхиа до, я тӀаьхьакхиа гӀерта иза. Цуьнан ламаз кхочуш ца хуьлу. Иза цуьнан ламаз дугӀу, жамаӀатехь а ца хуьлу цуьнан ламаз, дугӀа а дугӀу цуьнан ламаз. Цо хӀун дан дезаш ду? Имам дӀахӀоьттина валахь, я и охьатаьӀна валахь, я хьалатаьӀна валахь, я сужуде вахана валахь, ламаз, Аллаху акбар аьлла, имама тӀехь нийят дина хьайн дӀа а дихкина, и волчу хьоле дӀаваха везаш ву хьо. И волчу хьоле дӀаваха везаш ву хьо, цул тӀаьхьа, и ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха ойла йо ахь, ас имаманца маса ракаӀат ди? Шиъ дира ахь цуьнца ракаӀат? Ши ракаӀат динахь, тӀе хӀун дан деза ахь? Хьо маьркӀажа ламаз деш волу цхьа ракаӀат тӀе дийр ду ахь, хьо декъа ламаз, малхбуза ламаз деш волу ши ракаӀат тӀе дийр ду ахь. Масалан, иштта хьайн дисина хила долуш дерг тӀекхиа ду ахь. Кхетий вай? ХӀинца вайн юкъахь чӀогӀа нийса ца хуьлу и хӀумаш. Цхьаверг, и сужуде ваханарг, хьалавалла цхьа цуьнца дуьззина ракаӀат дархьама. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мукхале а ма Ӏелашне аьлла-кх, и хьалавалла цхьа тӀаьхьависина тӀевеанехь. И сужуде вахана валахь, цуьнца сиха сужуде ваха волахьний, ахь эццехь дина хила долуш долу сужуд бахьана долуш, Дала хьо ялсамани чу вахийта там бу хьуна. Цундела тӀаьхьа а ца тоьттуш, сиха хьо имам тӀекхиъна, тӀаьххьа и волчу хьоле дӀагӀо. Дала Ӏилманехь садогӀийла вай.